Whatever you lay your hands to do, you will prosper in it. Amen. You know, the best of you have not even been seen. Amen. But there are skills and there are talents inside of you that needs to come forth. The world will still hear you. Anybody, whether it's from your family or among your colleagues or anywhere that want to stop your destiny, eh? They cannot. Hey, hey, oh, wahala be like kílódé, no be small thing we dey hear every day for social media. As Yul Edochie marriage gbas gbos, e no ready to end anytime soon. The more you look, the less you see. When you go dey ready say na now e wan finish, na there Yul Edochie go come out again with another part two. Hey, hey, this one wey e carry come today, e and Apostle Eucharia Anunobi, I no know the part wey we wan call this one. Like say, dem really say wahala e be like bisco light, as e dey light wey Christmas never reach, na who you go ask? Woman wey e marry husband, you and your husband, una no dey gossip, abeg, who you wan follow gossip? Marry your husband, make e be your spec, abeg, because when you marry who be your enemy, my people, na there una dey see all this kind water water wey we dey see every day wey no gree finish. Because like this, like this, another matter don blow hot. Hey, na God go punish poverty. Na this one make Eucharia right now dey lick Yul Edochie and Judy Austin toes. Dey lick their leg because of say dem carry am go act film. How much dem wan pay you wey you just dey throw away your respect and dignity? After you don fight Judy Austin finish, wey, hey, were, dem really say wahala dey for inside industry. Na now I dey see where the wahala many many dey come out from. All these people really from beginning, dem know say Judy Austin dey kolobi Yul Edochie, two of them dey knack when dem dey movie, but dem just keep to say e no concern them, provided dem pay them. Na now we dey know the matter when e dey happen. As una see me say I dey talk since, una go know where I dey go. Right now, so Yul Edochie don receive final mothering blessing from the entertainment industry, from Apostle Dr. Eucharia Anunobi. Na wow. Yesterday, we all see the video wey I carry come, wey Judy Austin come let us know say e and Yul Edochie, yes, so e don kolobi am, wetin dey sup? All of una wey dey jump up, dey happy say yes, May don win, victory for us. Team May, oyoyo gang, where una dey? See where we dey here. We no run o. E say man no die, man no rotten. Na God na get power. As e be say right now, so Yul Edochie brain e dey under e leg. Judy Austin o, e put am on top of Yul Edochie chest. Wetin una say make we do now? Na God wey dey fight for pikin wey no get papa and mama, na him we dey call upon this time o. Because like this, like this, Eucharia fall man. Hi. Even for the comment section, guys, people really react to wetin Eucharia do for here because of money. You just carry dey pray for Yul Edochie when you see say e dey hurt the first wife bitterly because of say Judy Austin and Yul Edochie production dey carry you, because according to the video, na Yul Edochie be the managing director of this movie, while Judy Austin na producer. Like, seriously, guys, hey, hey, wahala, dem say e no go fit finish because we just dey start the begin until May Edochie ready to speak out. This matter, I don see am say people don dey take am to the other tongue, guys. No be say na mouth. Until she ready to speak, because we all dey fight for her in one way or the other. But e get where we go fight reach, mind you, you no dey inside there, you no know how e take really happen o. Na wetin we see for social media, na we all take dey react until Yul Edochie first wife, May Edochie, ready to speak. Because as it stands right now, dem don dey fool us, guys. Yul Edochie and the team with all these Hollywood actors and actresses, wey e be say all of them know say Yul Edochie cassava, e dey waka follow all of them. Una go hear one day, una see say, oh, Dede go come out say Yul Edochie still dey knack am hot for inside the entertainment. Because right now, so wetin this Eucharia Anunobi still want, we no know. Imagine, even dey praise the voice, e dey pray for am, and inside the prayer, Judy Austin dey sound amen for back. Like, guys, I was really heartbroken when I dey hear the matter. Say, see this woman who don use her indirect message in one way or the other take fight back at Judy Austin. E don call her different names, lousy woman. Even if you dey date celebrity, doesn't make you famous. Leave them, make you no dey chase clout. Stop posting pictures on social media just to chase clout. Nobody recognize you. In many ways, many of four or five of her videos wey we all don carry, wey be say this woman don speak into Yul Edochie or into the body of Judy Austin direct. But right now, guys, Wahala dey o. When money is involved, guys, they really say everything is bound to happen. Guys, una believe say Yul Edochie, as I speak right now with Judy Austin, they are fully back together. Today now, they tell us say day two of their movie called Enemy. And Yul Edochie na the director, while Judy Austin na the producer. Inside now, they go carry this Ugbalama woman come. So na inside they go carry Eucharia Anunobi come as actress, make she come act. Na there she all begin dey fall in hand. Na there she begin dey yalo pata. Na prayer she carry come, but that prayer no call for this time, yeah. E no call for, because the wife, the first wife is bitterly anger. The first wife is bitterly pain, emotional trauma. She just dey try smile on public camera, but you just sit down there. Una see the picture wey dey ground, una dey watch since. Yes, na this na the secret wedding between Yul Edochie and Judy Austin. Judy Austin come go put the picture where they dey act the film. Na there Yul Edochie come go stand. Na there they for snap am. Na Colombian say una see am. Yul Edochie and Judy Austin secret wedding photo. Now they see say they all glass like this put for their house. Imagine when the first wife, make Edochie dey see all this kind thing, guys. They just want kill the woman. Judy Austin and Yul, especially Judy Austin, she just want see say hair no dey May Edochie nose again, make e make her happy. No, e no work that way now. Na God dey create life o. So one need to be very careful with people like all this Judy Austin, this Ogbalama over sabi amebo housewife wey just want to be noticed and recognized. Last last, she don fit do everything. Try our pattern to Colombian. Na the first movie wey they take wear blue, wey they tell na every time, na im first start am. Na there they for start to dey knack. Right now, so, they don still come out again with another husband and wife film part two. Hey, hey, another second two. They don get star. Maybe na moon they wan come born for this one. Moon on the way dey come, because inside this Enemy movie wey they dey act, imagine they carry she wey be Christian, Eucharia Anunobi, come act follow them as the movie. The movie name na The Enemy. When you know say enemy full everywhere, ah, money, money, that na wow. God, you no dey sleep for heaven sha. Baba God, I know say you dey see everybody heart o. Na you dey see the heart wey pure, guys. Because this thing wey this woman do, na anyway sha, na there for enter inside the comment section, wey the comment section dey give her water water, say, ah ah, this woman, which side you dey? You dey right abi you dey left? Make sure you dey jump up because of money. While the other one say, I thought this woman was in the side of May Edochie. Why is she playing double game? While the other one say, I thought this woman is a pastor. Don't she see what Yul Edochie has been doing to the first wife emotionally? While the other one say, the fear of money is the beginning of Operation Show Yourself. While the other one say, God, while the other one say, this Eucharia yourself, I even think say na pastor, you yourself no even get the side wey you represent. Imagine, because of peanut, like I said, then this one still dey talk o, because of peanut, you don dey pray, your prayer just finish for Yul Edochie body. While the other one say, you sabi pray like this, then you no pray, make you yourself get your own husband, abeg go hide. Hey, many people really give Eucharia water water for inside this video, guys, because the way she take react, the way she take replay the game wey she play like this day for today, no, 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 e no work. E no work. Yul Edochie, everybody need prayer. Yes, na im make us dey pray for them every day. But in as much as that, do things in the right way. So wetin we get na to dey pray for our May o. Over sabi amebo housewife, make e carry Judy Austin, make all of them go. Wetin I know be say all the Nollywood people, all of them, they be bad people. All of them, they no fit say they no know say Yul Edochie and Judy Austin don tey wey they dey carry war. Ah, na wow. Anyhow sha, make God keep on dey bless May Edochie and her children. And only this endorsement dey give her happiness and the love from we all, all over the world. So thank you all, my ogbongelicious people. So guys, no be me wan come analyze am finish. Make I leave una, make una watch the full video how Yul Edochie and Eucharia Anunobi take receive the motherly blessing, because na she come be the mama when e come to Nollywood. And Judy Austin for the background, she dey wish amen. Thank you all for watching me. I remain your humble girl, Boss Lady TV, aka the Aproko Matters. See you all on my next video. Stay tuned and watch the rest of the clip with your comments and your share. Thank you all. Bye bye. Eh? Nwoke mara mma. Nwoke mara mma. You know, you use your voice na talk. Ọ na-atọ shege. They don't know. The voice is a great man. Eh? Whatever you lay your hands to do, you will prosper in it. Amen. You know, the best of you have not even been seen. But there are skills and there are talents inside of you that needs to come forth. The world will still hear you. Anybody, whether it's from your family or among your colleagues or anywhere that want to stop your destiny, eh? They can Leave them, leave them, leave them. Leave them, their father. Ụmụ nwa wee na ụmụ nwa rapụ m aka n'azụ. Onye asị gị nwụọ, ya nwụọ. Ị ga na-aga n'ihu. Oh, good to see you. Your talent will not be hidden. No darkness will cover your glory. No darkness will cover your glory. You will go forth. Our family members again, ya dashie. Ha daba. Ha dashie. Onye sị na ọ ma nga n'iru m, Charlie. Ya dashie. Eh? Ya gawa. Gaba n'ihu. Gaba n'ihu. Gaba n'ihu. Gaba n'ihu. Eh? You're welcome. I salute you now. Gabasene! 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 What's up? Eh? How's your family? That's not bad. I'm a ejima. His Excellency. Let's go. No be our fault. No be our fault. 16, 16, 16, 17, 16, 16, 16. Ọ dakpuo. 17. Okay, no enter, eh? Okay, okay, I know another room. Or two of you. First, do your video, I'm not a sound man. Ọba, ọba, ọsibí. Yes, sir. You have my script? Yes. Yes, sir. Do you have my script? Yes, sir. My bag. Huh? I have it, sir. Ah, okay. All right. Hold on. Nothing. Nothing. Hold on. Okay. So, okay.